Marie et ses amis poètes vous proposent aujourd'hui Cécile Sauvage, poétesse de la maternité, est une femme de lettres française, née à La Roche-sur-Yon le 20 juillet 1883 et morte à Paris le 26 août 1927. Et voici maintenant la maison sur la montagne. Notre maison est seule au creux de la montagne, où le chant d'une source appelle des roseaux, où le bout de jardin plein de légumes gagne la roche qui nous tient dans son âpre berceau. Septembre laisse choir sur les meules argiles la pomme abandonnée au pourceau grassouillé. Nous avons dû poser des cailloux sur les tuiles, car la bise souvent s'aiguise au peuplier. Le volet bat la nuit, le crochet de la porte danse dans son anneau. Nous avons peur et froid. La mare des moutons réveille son eau morte, et soudain, un caillou branlant tombe du toit. J'aime, sous mon poirier rongé de moisissures, des champignons serrés voient surgir le hameau. Un petit dahlia me plaît par ses gaufrures. Mes brebis ont le nez et les yeux du chameau. Notre univers s'étend au gré de notre rêve. Le silence est mouillé par la voix du torrent. La lune de rondeur sort quand elle se lève. D'un nid de thym perché sur les monts déclinants. Assise dans le jour de la porte qui pose son reflet sur la cruche verte et le chaudron, pour la pomme de terre au ventre dur et rose, je couds des sacs. Je vois bondir le potiron. Les pruneaux violets se rident sur leurs claies. La salade du soir est dans le seau de bois. Et les corbeaux goulus qui frôlent les futaies font en ce querellant tomber de vieilles noix. C'est le temps où la feuille aux ramures déborde. La montagne nourrit des herbes de senteur. Notre chèvre s'ennuie et tire sur sa corde pour atteindre aux lavandes fines des hauteurs. Le maître près d'ici laboure un champ de pierre. Je vais pour son retour tremper le pain durci, préparer à sa faim une assiette fruitière, et le verre où le vin palpite et s'assoupit. Nous nous plaisons de vivre à côté de l'espace. Un vol d'abeilles tourne avec des cris de fleurs la neige qu'il était restée dans les crevasses. Semble se détacher des nuages bougeurs. Des guêpes au long corps têtent les sobres murs. La maison qui se hale a des mousses au dos. La cloche des béliers sonne nos heures pures pour nous chauffer. Sitôt que la lune a l'œil clos, le soleil comme un bœuf fume dans l'aube nue. Car sur nos pics, le ciel de lin tiède est tendu, et notre front obscur est touché par la nue, lorsqu'elle vient dormir dans les chênes tordus. Mon coup de cœur aujourd'hui est Florence Isaac. Elle est née à Rouen le 1er février 1969. Habite à Maloney. Elle est chargée de clientèle à la banque postale. Elle ne sait pas très bien d'où vient cette passion pour la littérature. Elle croit que c'est en elle. A écrit son premier texte vers 10 ans. A été bercée dans le monde artistique avec son père artiste peintre. Mais à la lecture des Misérables, ce fut pour elle une réelle révélation. Elle dit souvent qu'elle ne cherche pas les mots, mais que les mots la trouvent. Cependant, elle dit avoir eu l'impression de faire partie entière de la littérature. Et voici maintenant. Laisse-moi. Laisse-moi choisir la trace que tu dois me laisser, car si l'ombre s'efface,
autant l'apprivoiser. Laisse-moi mourir d'aimer, si tu crois que l'amour, c'est souffrir sans regret jusqu'à la fin des jours. Laisse-moi encore rêver, avant que disparaisse le parfum des baisers, le goût de ton ivresse. Laisse-moi croire en la vie avant que vienne l'heure d'oublier mes folies et d'épouser la mort. Laisse-moi prendre le temps pour choisir mon silence, pour aimer le présent qui comble ma conscience. Laisse aller tes envies au gré de tes désirs, et dis-moi quand s'enfuit l'obsession du plaisir. Laisse-moi désobéir pour sentir l'innocence, qui offre sans mentir la saveur de l'errance. Laisse-moi encore un peu goûter la liberté, de penser que les cieux sont lieux d'éternité. Laisse-moi choisir la route qui mène au paradis. Même si de moi tu doutes, tu peux changer d'avis. Si libre je ne suis, garde-moi en secret dans un coin de tes nuits pour guérir tes pensées. Laisse-moi écrire les mots qui te feront penser à Verlaine, à Hugo. Sans eux, je ne saurais supporter le fardeau que la vie m'a laissé. Marcher vers l'échafaud comme une âme sacrifiée, laisse-moi encore sourire aux étoiles filantes et croire en l'élixir qui me rend enivrante. Laisse-moi prendre la fuite jusqu'au bout du tunnel. L'orage ne s'ébruite qu'à la couleur du ciel. Laisse-moi crier tout bas pour apaiser ma peine, pour éteindre les mois qui brûlent encore mes veines. Laisse-moi prendre conscience avant de m'égarer, avant que mon silence ne vienne m'emporter. Marie et ses amis poètes vous remercient et vous donnent rendez-vous mercredi prochain. Au revoir.